aprietas los dientes y te duele la mandíbula, esto te interesa mucho. El bruxismo no solamente desgasta tus dientes, también inflama tus músculos. Este músculo puede estar hiperactivo todo el tiempo y por esta razón muchos pacientes tienen dolor al despertar, se les ve la cara como cansada, incluso la cara más ancha. Y es en este momento en donde entra la radiofrecuencia. La radiofrecuencia genera un calor profundo que nos ayuda a relajar el músculo, a mejorar la circulación y a disminuir el dolor. Pero ojo, y esto es súper importante, no te va a quitar el bruxismo. La radiofrecuencia es un tratamiento para el síntoma, no para la causa. Y si alguien te lo está vendiendo como solución definitiva, red flag.